Piléh MBO, nyan keukompakan geutanyoe. Ya. Jadi meunan cit, bèk tapakè AB nyoe keu meunyoe kamoe keu ureueng tuha. Ureueng tuha na bidang droe teuh nyoe, gobnyan khusus taharap peubuet mantong-mantong. Bèk uroe nyoe ka rapat ngon lôn, bah beurôh AB, singoh ka malam jih, bèk. Gobnyan tabi buet khusus seumeubeuet. Singoh ka berhasil ka na gurèe, ka na jidong, jih tahargai. Meunyoe ka na gurèe, dak geujak malam ho geuneuk jak, ka na gata hana piléh. Nyoe tahap pertama geutanyoe. Jadi, meunyoe insya Allah tameukama-kama tameujaga, dayah nyoe udép. Ya. Jadi, sampai na dipeungéh di keu ulôn tuan, pakon. Kapan dia cok gurèe, apa yang dia pernah cok. Jadi, yang geubijak khanduri tu, tujuan takalon AB tu nyoe, saya tak pajoh khanduri. Hana cocok, ayo beutôi. Jadi, kon meunan, maksud kon hareuem khanduri, sama-sama tamupakat, aneuk geutanyoe beuteutap lam pengajian. Nyang sama-sama taseumiki meunan, insya Allah aneuk geutanyoe pih teumeung trok bak carông hana pri-pri. Ya, lheueh nyan saboh teuk cara. Bak kamoe, kamoe kalon soe nyang berhasil sithon trok 300, 200, 100 nyang jak jok beuet. Nyang tapeugah nyang jak woe. Toh nyang berhasil nyang na hubungan abi ngon geutanyoe ayah ngon mak. Tapi meunyoe hana tapeugét hubungan, di droe meuneumi tagun buet jeuet keu sinyak tiep-tiep seupôt. Padahai jih hana trok keunoe. Nyoe laju tinju di peulan. Le that nyoe jinoe. Nyang meunyoe kalon dan nyang bak nyan lalée jih nyang inan beumacam model na. Beda ngon jameun, jameun, thon 70-an keudeh, 80-an keudeh, paléng na lalée miet ngon durok péng teupeu. Ngon durok péng nyang keu lalée. Sithon meunyoe na saman, meudua goe. Ka hana, meunyoe nyan 24 jeuem na. Ulôn HP model nyan, tajuk keu jih. Untuk ikeunoe, tapi bukti kiban sama-sama. Jih, takalon tapantau tiep-tiep malam na ijak. Meujan-jan na ikalon, meujan-jan tatanyong bangon, meujan-jan tatanyong luwah. Ban disiplin geutanyoe ureueng syik, aneuk pih disiplin jih. Ya, hanjeuet peungeut geutanyoe ureueng syik. Nyang ladôm 3 thon ka ipeungeut. Ya, di geutanyoe mak, tagun bu awai-awai sinyak jak beuet. Padahai jih ibeurangkat na keunoe hana trok u dayah. Nyan salah saboh deungon na hubungan sabe. Tatanyong, nyan tatanyong. Na trok sinyak lôn keudeh, habéh. Nah, nyan tajak kalon. Karena aneuk geutanyoe bila göt disiplin dari geutanyoe, hanjeuet peungeut geutanyoe. Meuhana lagèe haba bunoe cit. Ya, ngon keudisiplin nyang kana jameun geutanyoe, jameun maju, jameun canggih, bacut salah, nyan jinoe di tanyoe tapeurunoe aneuk keu nyoe dum, di gob 24 jeuem jipeurunoe aneuk geutanyoe. Beujeuet, beubèk jeuet keu ureueng beriman. Peue siaran TV, siaran nyan, teuntang program Islam tu, kebebasan, segala kebebasan. Peue lom HP canggih jinoe, segala model maksiat lam dunia nyang ban itôb iprang geutanyoe ureueng Islam. Tapi meunyoe geutanyoe beuhati-hati tajaga, insya Allah aneuk geutanyoe jeuet keu ureueng beriman. Tapantau sabe na jak beuet, ngon na jak beuet, mudah-mudahan trok lagèe taharap. Nyan. Jadi, meunyoe na beda jameun ngon jinoe, nyoe jameun ngon peue na sibok, Daruk péng tu. Ya, punya bèk dah, Wan. Punya na, sithon, dua, tiga, dua kau sama nak tahu peue nyang na laén. Yak dapat. Oh, yak. Inoe na mata guri sama. Oh, yak. Dan dia kendaraan bebas, segala-gala bebas. Keujeuet meunyoe meunan, lé tanyoe ureueng syik beucukup disiplin tajaga sinyak geutanyoe. Ya, ngon keudisiplinan kheueh berhasil. Keujeuet bak gob, nyoe konsep nanggroe gob, ureuëng jaga aneuëk, boh di Malaysia, boh di Arab. Pakriban, bék keunong narkoba. Nyan miseue jiwoe SD. Eunteuk sikha uroe seupôt, boh Malaysia, boh di Makkah, di dalam boh daerah laén, han geubri luangan keu aneuëk nyang meu'en seupunoh jih. Jadi, meunyoe meunan, dan meu'en hana that treb, kon hana that treb. Jadi, miseue jih malam phol jibeuet. Beungoh ka jak sikula nyang teuma jipeutrép SD, SMP. Lheueh ka tajak keunoe, asai siat jimeu'en untuk ka tayue jak lom. Kan insya Allah meunyoe sama-sama tameujaga keunoe, han keunong éh aneuk tanyoe. Insya Allah deungon disiplin tajak han keunong éh. Tapi meunyoe keunong salah bacut geutanyoe jinoe, ka meuéh ulée aneuk tanyoe. Hai ka dua boh éh teungoh. Tiga ini dua, saboh éh na peue hék geujak mita éh satu, éh dua juga brat. Dia jawab, bak mita dua boh éh ureuëng jok nyong teungoh. Hanya mita dua boh éh, sabu-sabu ka ureuëng nyang teungoh. Meunyoe teupeugah éh satu dan éh dua kan cukup treb. Tapi meunyoe hana tahati-hati geutanyoe jinoe, nyan sabab generasi geutanyoe reuloh. Tapi deungon hati-hati pendidikan, malam beuna geuh. Beungoh meunyoe aneuk keu SD ka jak sikula, yoh inan tayue jak lom keunoe. Watée asai siat jimeu'en, eunteuk ka tayue jak lom keunoe. Ngon sama-sama tameujaga han keunong sabu-sabu nyan, insya Allah. Tapi meunyoe han kureueng disiplin tanyoe jinoe, putôh teuk. Tiga, jireuloh ulée aneuk tanyoe ngon phon nyan keuh na tanyong sagai. Péng jiteungoh aneuk ulée aneuk tanyoe reuloh. Ya. Kiban tapeugah teuma jinoe, teungoh maju that tanyan, ngon nyan reuloh ulée ureuëng, reuloh aneuk geutanyoe, reuloh ulée jih ngon jiteumeung tiep nyan. Tapi meunyoe hati-hati geutanyoe jinoe, disiplin tajaga aneuk ngon peundidikan tabi, lagée nanggroe gob nyang nan disiplin that jinoe han keunong. Tapi meunyoe aneuk teuh bebas, SMP ka jiteumong jinoe lé éh nyan. Lé dua boh éh nyan, SMP ka mulai jiteumong. Pui peurasa. Dan nyan, ka jiteumong ka keutagét. Ka hana treb. Lagée manok keunong tangon ka meuasék-asék ulée jih, hana jeuet seungke lé ka keunong tanyan. Nyang soe geutanyoe. Meunyoe meunan, seumasa phon ka ngon hati-hati geutanyoe, insya Allah, ngon beureukat beukeureuja sama, insya Allah, hai teumon. Ya. Kemudian, maséng-maséng na program. Di Pak Polisi geukalon meudeh. Di geutanyoe di gurée peugét teupat lagée nyoe. Ngon sama-sama geutanyoe masyarakat, pemerintah, geutanyoe beukeureuja sama, insya Allah ka rusak ngon geutanyoe. Ya. Jadi, teupat bersatu phon ulama dan umara. Rasulullah watée neusebar daerah Islam, neukirém saboh surat keu ureuëng nanggroe nyan. Kamoe dari ureuëng Islam meujak u nanggroe gata tateurimong Islam. Meunyoe tateurimong, kamoe kirém dua droe ureuëng sagai. Nanggroe tamat keudroe segala hal meunurot peuraturan agama. Sidroe ureuëng jurusan umara, sidroe ureuëng bagian ulama, padahai bandua ulama. Jadi bagi jurusan, sidroe tukang mat umara, sidroe neukirém lé Rasulullah, peurunoe ureuëng nanggroe tatu keudroe lagée kheun agama. Nyang keudua, bila han tatem teurimong ngon tanyoe, bila hasé keu kamoe, sigala kamoe trok-trok bak pakaian. Jeuet geupeugét lam kitab. Tanda ureuëng nyan kon ureuëng Islam, Pakai ghiyam, taloe keuieng, bak taloe keuieng putra jih. Dua. Dan palang saleb tu hana lé tabi saleuem. Oh, lam bariah udé tu hana lé tabi saleuem. Peue na siakong tu? Hai, peue na siakong lam bariah? Peue na? Lam bariah, peue na itu? Oh, pali waréh. Nyang ka pali waréh inan. Oh. Hana payah bak KTP tu. Meunyoe binoe kan, pun kena. Bak KTP ladôm bèk lé tan Islam, bèk na lé Kristen. Bèk, guna tanda cit. Oh, cit, ka pali waréh. Ka pali waréh, hana keubiet saleuem ni. Ya. Hana jih Yahudi, ka lambang Yahudi, jih Nasrani, lambang Nasrani. Nyan pakaian peututup aurat. Ya. Nyang keudua, geutuléh lé Teuma Sailai dalam kitab Masailai, pakat kaki teumasuk tali lihé dan kupiu. Tali lihé, peue tali lihé, ka lambang saleb nyan hinoe. Hana lé tabi saleuem. Atau ceupiu. Nyan ceupiu jih kon kupi pèk. Kupi nyang duek beu-ék bak pucak ulèe. Lagèe watèe maté Paulus uroe nyan, ureueng calon Paulus na kupi nyan paké. Atau meunyoe di ulôn tuan, lôn kalon watèe trok Palestin, nyan awak-awak nyan, di gob jih deh tanda awak nyan, jih na kupi beu-ék, meunyoe tanyoe paké kan, langèt jicopot. Tapi awak nyan aléh kiban, aléh na iboh lé, han teuh beu-ék sagai. Jadi, nyan ban taturi kon ureueng Islam. Pakai rial atau dalam takue atau bak ulèe. Nyang keulhèe, bila han tateurimong nyang dua nyoe, bila han tateurimong nyang dua boh nyoe, preh lah bak kamoe, teuntra nyang kamoe kirém leubeh sayang jimaté nibak jiudép, barô neukirém teuntra lé Rasulullah atau para Saidina Umar, 70 sahabat, peujuangan sahabat Rasulullah Saidina Umar. Nyang nan barô meunyoe han teurimong dua nyoe, barô neukirém, barô seurang siuroe atau dua uroe ka seuleusai. Jadi, keupada bersatu ulama dan umara nyang di sinan. Sehingga tujoh boh abad cukup jaya Islam seluruh dunia. Abad ke-8 mulai patah. Tapi lé geutanyoe limong boh super power Islam, teumasok geutanyoe ureueng Aceh. Peue sabab keukuatan ureueng di Aceh? Nyoe kheueh beusatu ulama dan umara. Beusatu ulama dan umara. Sehingga di dalam dunia hana kafé tiep pat. Makkah nyan nas ayat, Madinah meunan cit dua boh nanggroe nyan nas. Nyang keulhèe Aceh, jikheun Aceh seuramoe Makkah, lagèe di Makkah hana kafé, nyan keuh meunan di tanoh Aceh. Padahai beuna ureueng Aceh awai u Eropa geupulo lada, tapi hana geubi kantô di darat, rimong lam kapai atau idéh nanggroe jih, hana geubi kantô di darat. Ya. Nyang keulhèe beuôk na daerah Turki. Sehingga limong dari abad 8 geutanyoe berjaya bertahan, peue sabab beusatu ulama dan umara. Sehingga peue sabab Aceh nyoe jipiep keu seuramoe Makkah hana kafé, peue sabab? Sabab jih pakat ulama dan raja, pakat ulama ngon raja. Meunyoe nan di antara laén peugöt takziah watèe ureueng meuninggal lhèe malam nyang duka Nabi sunat takziah. Ujeuen jitujoh, neupeugah Nabi, brat that geutanyoe meunyoe ureueng peumeriksaan, meunyoe ureueng beriman 7 uroe, phon malam peurtama, malam keulhèe, malam limong, malam tujoh. Meunyoe meunan peugöt khanduri meudoa bacut. Supaya peue nyang peutanyaan dari malaikat bak geutanyoe jih, jeuet tajaweueb ngon beureukat doa syara jih. Nyoe sampai jeuet peutujoh. Nyan. Saboh. Lheueh nyan nyang peutateueng takziah. Sibuleuen na meuninggai ureuëng lhée droe paleng kureueng, atawa peuet droe, atawa dua droe. Watée tam tujoh uroe nyan sireundah-reundah na tajak meudua malam. Trok keunan bak takziah, peue tabuet? Samadiyah, jan-jan baca Quran, ladôm gampông geubagi, meunyoe malam seubahagian malam geucok lheueh Samadiyah geucok geubaca Quran. Nyan phon Samadiyah. Watée bak Samadiyah, "Astaghfirullahalazim," atawa istighfar sikureueng. Dan nyan seulaweuet keu Nabi, dan nyan Fatihah, nyan Qul huwallahu ahad, dan nyan la ilaha illallah, Fatihah, baca doa. Sireundah-reundah. Sidroe sibuleuen na peuet dua droe ureuëng meuninggai. Sidroe droe ureuëng meuninggai na tajak dua malam. Sireundah-reundah peuet droe sibuleuen na takheun na tanyong. Jeuet sibangai-bangai ureuëng Aceh, nyan jeuet kheun, nyan peugah mandum jeuet keu ureuëng Islam. Untuk tanyong laén bék peukat keu ureuëng jeuet. Hana seubab, oh, padahai jeuet keu ureuëng Islam. Nyoe hana kheun, hana kheun meudoa, hana kheun meurunoe. Takziah, meudoa, padahai utak meurunoe. Ya. Sibangai-bangai ureuëng Aceh, istighfar jeuet kheun, seulaweuet jeuet kheun, Qul huwallahu ahad jeuet kheun, Fatihah jeuet kheun, la ilaha illallah jeuet kheun, mandum leungkap. Nyan Keusatuan ulama dan umara geupeugah geujeuet nan ureuëng Aceh nyang nyan nan sampai bandum jeuet ureuëng Islam. Dan hana geupeugah pemeriksaan jih. Keunoe ikah kon na laku seumayang. Nyang kana seumayang bék hana, bandum jeuet tamong. Dan ureuëng hana jeuet jeuet. Karena konflik sahabat tajak bak tujoh. Hana. Bak that beuhana ira ék yue phon, sibuleuen-buleuen na padum nam goe takot, nam goe mandum jeuet ureuëng beriman, mandum jeuet ureuëng Islam. Nyan, nyan sunnah nyan, nyan geubeujuang lé ulama dan umara sampai mandum ureuëng Aceh jeuet ureuëng Islam. Nyang cit. Ban trok teuh nyang laén bék peukat lé meudoa sa keuneuk tujoh tu nyan. Ban hana peunyeubab nyang barô geukheun meurunoe geutanyoe di desa miseue malam Jumat, malam Ahad, jih nyang takheun meurunoe, padahai nyoe asli meurunoe, hana takheun meurunoe. Nyang barô meurunoe geutanyoe guna malam teuteuntu. Nyang jameun kan meunan, boh malam Jumat, boh malam Ahad, jih barô takheun meurunoe, nyoe hana takheun meurunoe, padahai utak meurunoe. Nyan sampai keusatuan nyan, sunnah nyan tangoe jinoe, insya Allah nyan seubab mandum-mandum geutanyoe di Aceh jeuet ureuëng Islam. Ya, jeuet sunnah nyan bék taboh, walaupun seubahagian leupah ingat pakat-pakat boh, nyan bék tadeungoe. Ya, nyan kunci jih, mandum-mandum geutanyoe jeuet ureuëng beriman, mandum-mandum ureuëng jeuet ureuëng Islam, nyan kheueh. Bak that phon hana geukheun, hana ikhlas kheun. Bak that teukeudi na geujak meujeuet ék hana teukeudi. Tapi ngon ka biasa sabe. Han tajak, han mungken tajak keu aneuk muda, jeuet ureuëng tuha, han mungken han tajak. Beutôi na pakat sama dia. Walau tajak juda, dahap juda, tapi meunyoe awai, jeuet keu Allah. Ya, jadi nyan kheueh sunnah ureuëng awai geutinggai keupada geutanyoe jinoe, geutanyoe beujeuet sunnah nyang takeubah ureuëng awai. Ya, nyan keusan-keusan geutanyoe ureuëng Aceh jeuet ureuëng Islam meunan. Keumudian peundidikan dayah nyoe pané. Nyan kuat Islam ngon kuat agama. Bunoe cara meurunoe cara umum, geupeuet cara khusus. Jadi, masa nabi laén abéh nabi, abéh agama. Masa Rasulullah, wafeuet Rasulullah na tinggai sahabat 14 ribée. Nyang punya pendapat 124 droe di antara sahabat. Ureuëng nyang paleng le pendapat di antara sahabat phon Saidina Umar, tujoh droe ureuëng. Saidina Ali, Zaid bin Sabit, Ibnu Mas'ud nyang dikeu Rasulullah. Droeneuh nyan tamli le. Abéh u droeneuh nyan peuet droe, meugantoe beurikot nyan lhée droe teuk, Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Aisyah. Golongan nyang keudua jeuet keu nyang le peundapat Saidina Abu Bakar, Saidina Utsman, Abu Hurairah, Anas, Muaz bin Jabal, sehingga na 15 droe ureuëng nyan. Ya, jadi, meunan wafeuet Rasulullah 114 ribée nyoe, masa nabi laén abéh nabi, abéh agama. Tapi masa Rasulullah 114 ribée nyoe geubeujuang sampai jiba Islam ban saboh dunia buet pimpinan Saidina Abu Bakar, Saidina Umar. Meunyoe masa Abu Bakar, paih neutalok ureuëng murtad ilée, neupeugét keumbali, clear keumbali. Lheueh nyan wafeuet Saidina Abu Bakar, 23 buleuen lheueh wafeuet droeneuh nyan, pimpinan Saidina Umar 10 thon neububuk abéh-abésan untuk Islam ureuëng. Wafeuet Saidina Umar 10 thon, 13 thon neumeuabéh lom Saidina Utsman ngon dua droe ureuëng nyan kheueh jipo Islam ban saboh dunia. Ya, jadi 114 ribée sahabat, ka geudua geumeuratéb-ratéb kon, ka geuh nyan. Geulalée, kuota ngon geulalée, beujuang sebar Islam ban saboh nyan. Ya. Ka abéh masa generasi dua droe ureuëng nyan, ka luwah that daerah Islam, baru tahap ngon peurunoe ureuëng. Ya, generasi sahabat. Lheueh wafeuet Saidina Khulafa Rasyidin 30 thon, geukheun Khulafa Rasyidin, masa lheueh 30 thon lheueh wafeuet Rasulullah, Khulafa Rasyidin. Masa Saidina 29 thon, 6 buleuen, peuet droe ureuëng nyan, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali. Wafeuet Saidina Ali geuboh keu pimpinan Saidina Hasan. 6 buleuen geumat jabatan lé Saidina Hasan, neupulang keu Saidina Muawiyah. Ya, meunyoe meunan, Saidina Hasan droeneuh nyan jeulaih Khulafa Rasyidin. Jadi, peuet nyang muktabar limong ngon Saidina Hasan. Nyan masa nyan watée ka teutrôn Islam, abéh-abésan teuma ngon geuseumeubeuet geutinggai generasi nyan, sehingga dia ka meuridit ulama sahabat, nyang ulama sahabat abéh-abésan nyang laén seumeubeuet. Jadi, dia 30 thon masa Khulafa Rasyidin ka thon keu-40, neupulang jabatan lé Saidina Hasan keu Saidina Muawiyah. Masa nyan geukheun lé sahabat Saidina Ali, "Kamoe meupeuiek droeneuh Hasan sibagai gantoe ureuëng chik neuh, kamoe cukup seudia ureuëng chik droeneuh, supaya tareubot keumbali bubena wilayah nyang ka geumat lé Muawiyah." Sanggob. Masa ka lé droeneuh jak bri jabatan droe keu musoh ureuëng chik neuh? Geuseuôt Saidina Hasan, "Kon meunan, hana tuoh lé droeneuh. Lôn uroe nyoe masa geumueng lé ureuëng chik lôn Rasulullah geugeusuek bak ulée sekitar 2 thon, 3 thon, ingat lôn. Watée neukheun neumueng lôn lé Rasulullah, neugeusuek bak ulée lôn. Nyoe aneuk lôn nyoe Said. Nyoe Said, nyoe keuh ureuëng seumiki hana lé seumiki, soe seumiki lé singoh. Nyoe keuh ureuëng nyang seumiki." Ya, meunyoe meunan uroe nyoe lôn laksanakan nyang tujuan dari ureuëng chik lôn Rasulullah. Ingat salam lôn ureuëng nyan, Sehingga geuundang Saidina Muawiyah. Lé pihak Muawiyah hana jeuet jak ilée phon. Meunyoe meunan geuundang lom, geupeugét lom lé Saidina Hasan surat nyang laén, meunyoe droeneuh ragu keu haba lôn, droeneuh neuba teuntra, ulôn lôn ba teuntra. Tameusapat geutanyoe ngon peuet mata dua teuh, bék geudeungoe lé ureuëng laén hinan, bék ragu droeneuh. Sehingga seuleusai lagée nyang geureuncana lé Saidina Hasan beurhasil. Nyang keuteuntuan kheun Saidina Hasan, jabatan lôn, lôn pulang keu droeneuh, mangat damé geutanyoe umat Islam. Peue sabab geupulang lé Saidina Hasan? Meunyoe neupulang, ka pasti droeneuh nyan Khulafa Rasyidin. Ya, meunyoe neumat, ka leubeh ubit keu lé Khulafa Rasyidin. Barô jabatan nyan lôn pulang keu droeneuh kon pusaka, tapi peue cit, hana lé droeneuh singoh jipiléh lé ureuëng nyang bijak-bijak kiban nyang peusan sinan. Sehingga geumat jabatan nyan lé Saidina Muawiyah 20 thon. Duna gét Saidina Hasan, Saidina Hasan ureuëng nyang cukup seumirip-mirip deungon Rasulullah, seupeursi-peursi. Karena meunyoe Saidina Husin mirip Saidina Ali, meunyoe Saidina Hasan mirip that-that deungon rupa Rasulullah. Droeneuh nyan nyang paleng le kawen 200 droe rumoh, tapi teutap taleuek peuet. Ha, neumeukawen peuet, meunikah peuet. Peue sabab mandum ureuëng geulakée. Walaupun neutaleuek lheueh nyan hana masalah, neukawen aneuk lôn. Mandum peumintaan, mandum neupeutrok lé Saidina Hasan. Ha, di antara ramé nyan, Saidina Hasan droeneuh nyan habéh umu deungon jikeubah. Ya. Kiban jikeubah? Di antara nyan watée keunong racun, droeneuh nyan neukheun lé Saidina Husin, "Adék neuh, bang, na lôn nyoe. Soe bang pih nyang boh racun keu droeneuh? Soe neuh?" Watée neumita fakta lé Saidina Husin, mangat jeuet cok beunalah eunteuk. Watée neujaweueb lé Saidina Hasan, "Adék, syeuruga Allah cukup tinggi ka geuneubri keu lôn, bék gata adék, gata nyang meuhambat hana meupaké. Syeuruga Allah cukup tinggi geuneubri keu lôn, tapi bék gata adék sibagai peuhambat lôn." Watée hana bri fakta. Jadi, meunyoe hana bri fakta, jeuet cok, jeuet cok beunalah. Neuturi keu droeneuh Saidina Hasan nyang bagot até Saidina Hasan. Ya. Hadis Rasulullah, eunteuk neumarit, meunyoe ék bangai teungku. Meunyoe ék carông payah seumike. Haba Rasulullah jawami'ul kalim, singkat padat. Meunyoe ék carông geutanyoe deungoe, meunyoe ék bangai geutanyoe deungoe, muphom eunteuk deungoe haba Nabi. Meunyoe ék carông teuh, eunteuk seumike, selalu payah seumike. Umpama jih, nyoe hadis nyoe keu Saidina Hasan udeb jih. Tapi lé ahli-ahli hadis, lé ureuëng ahli ilmu, nyan teutap beurlaku hadis nyan lagée geupeugah lé Rasulullah. Ha, di antara laén, mantong hadis nyan keu Saidina Hasan. Rahsia jih akan mantong geujok lé Allah singoh keu Imam Mahdi nyang sigoe ngon Nabiullah Isa alaihissalam. Ya. Jadi, di antara laén, nyang ban lheueh wafeuet, nan laju, tapeugah lheueh wafeuet Saidina Muawiyah, 20 thon lheueh neumat jabatan lé Saidina Muawiyah, mulailah dit ulama sahabat. Watée dit ulama sahabat nyan, kuat mandum ureuëng nyan, duek di rata teumpat untuk geuseumeubeuet abéh-abésan. Umpama jih, Aisyah geuduek ngon Abu Hurairah di Makkah geuseumeubeuet abéh-abésan. Ibnu Umar tinggai di Madinah. Anas ngon di Basrah. Meunan-meunan gantoe ureuëng nyan abéh-abésan ngon peue? Ngon seumeubeuet. Ya. Karena di antara Ummul Mukminin nyang sikureueng nyang abéh-abésan seumeubeuet teuh. teumasok Aisyah. Keudua Ummu Salamah, nyang keulhèe Ummu Suwaibah, nyang keupeuet Juwairiyah. Nya. Duna hebat Aisyah, ureueng nyang na paleng le hafai hadis di antara hadis Rasulullah, Abu Hurairah nomor satu, keudua Ibnu Umar, keulhèe Anas, nyang keupeuet Aisyah. Di segi peundapat meunan cit le that ulama-ulama marja' bak Aisyah, kareuna le meunyangkot deungon ureueng inong mandum le geuteumeung bak Aisyah. Walaupun geuteubiet bak ureueng laén, tapi peunutoh ngon ureueng inong le meuteumeung ngon Aisyah. Nyang keudua Ummu Salamah, nyang keulhèe Suwaibah, nyang keupeuet Juwairiyah. Juwairiyah mangat tateupeue lam Islam. Juwairiyah droe nyan sidroe lamiet. Watèe nyan lé Said geuyue geubi peumeurdeka deungon teubusan seukian. Watèe hana nyan geujak meungadu bak Rasulullah, sira geuklik, "Lôn, Said lôn keuneuk peumeurdeka lôn, tapi hana lôn peuna teubusan, ya Rasulullah." Jeuet lanya lé Rasulullah. Ya, sehingga asie tuboh droe. Keumudian dudoe kawen ngon Rasulullah. Padahai gobnyan jak lamiet awai, tapi watèe dudoe jeuet ulama besar cit abis-abisan sabab ileumèe. Meunyoe meunan mulia di sisi Allah ngon ileumèe Allah. Walaupun gobnyan dasar lamiet, tapi dudoe jeuet ulama besar dan cukup le ureueng cok ileumèe nyan cit bak droe nyan. Nyang meunan mulia di sisi Allah ngon peue? Ngon ileumèe Allah, buet taat Allah, ngon nyan, ngon takwa kepada Allah. Ya. Kemudian, jeuet takalon di tanyoe tabangga ulama ngon daerah ateueh. Pakiban ulama Aceh, masa saboh uroe tapeugah program kerja Rasulullah. Atau program kerja Rasulullah geupeudeuh cerita nyang awai. Di antara laén, program kerja Rasulullah geupeudeuh surat Kahfi. Dalam surat Al-Kahfi teuseubut keuseunyaan sudah Zulkarnaini. Watèe raja dunia peuet, teuh raja dunia Nabiullah Sulaiman Zulkarnaini. Nyan raja dunia. Dua kafé, Namrud ngon Bukhtanasar. Zulkarnaini droeneuh nyan neuraun dunia mengikuti sebab-sebab. Wana sebab mengikuti sebab nyan sehingga neuraun dunia. Watèe trok u saboh nanggroe, lé ureueng nanggroe, watèe trok raja dunia geujak ramé-ramé. Watèe geujak peugah, geujak peugah keuluhan. Watèe keuluhan geuceurita lé Allah lam Al-Quran, "Ya Dzalqarnaini, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsidu fil ard. Wa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda." Hai Zulkarnaini, droe raja dunia, raja kamoe. Kamoe na nyoe inoe na saboh keuluhan, ya Zulkarnaini. Kiban keuluhan? Na saboh makhluk Allah Taala, Ya'juj wa Ma'juj, jibuet pasék keu kamoe manusia. Tameupadi jipajoh padi, tameutimon jipajoh timon. Peue nyang tapeubuet jihambat lé jih, peue nyang takeureuja jihambat lé jih, ramé that-that. Ék na jalan neubenteng antara kamoe ngon Ya'juj wa Ma'juj? Insya Allah, kheun Zulkarnaini, meunyoe kana padum ongkos jih. Umi, nyan lôn lakée meuáh bak droeneuh. Malée lôn ngon Allah, lôn lakée ongkos bak droeneuh, kareuna peungalaman keu lôn geujok lé Allah luar biasa. Malée lôn that-that. Teuma meunyoe jeuet neutulông lôn, pakriban kamoe tulông? Neuba keu lôn teunaga beusoe. Dan neupatéh peurintah lôn, watée lôn peugét peue-peue beusoe meunoe cara model, ya, cara beusoe, cara tagon teumaga, nyan sagai neupatéh. Insya Allah. Lheueh seuleusai geupeugét, neupeugah lé Zulkarnaini nyang geuhidayah lé Allah, "Biet nyoe biet kokoh, tapi biet di saboh maté watée lheueh-lheueh jih." Biet nyoe biet nyoe ka kokoh, watée di saboh watée lheueh-lheueh jih. Ya, geujeuet kheun Nabi, tieb-tieb peunyakét na ubat, keucuali maté dan tuha. Ya'juj wa Ma'juj uroe jih soe peuubat jih? Zulkarnaini. Neupeugah lé Nabi watée lheueh muphom nyan benteng nyan, jiteubiet Ya'juj wa Ma'juj lom keumbali. Dumna le jih, meunyoe manusia sijuta, le jih 9 juta. Meunyoe manusia similiar, le jih 9 miliar. Ya. Jadi, meunyoe manusia sijuta, le jih 9 juta. Nyan soe neupeugah na, nyan payah tabunoe basa Nabi lé. Tujuan keu manusia lé Nabi. Al-insanu nau'ani, nyang keu manusia dua macam. Ureuëng tem beuet, ureuëng tem meubeuet, nyan keu manusia. Atau ureuëng beriman. Toh nyang keu manusia? Nyan nyang keu manusia. Wa ghairuhuma hama jih. Hama jih teurimong nyang dong bak punggong leumo. Atau basa nyang laén, kadang geukheun lé Nabi, di saboh watée Abu Jahal, klop jih, thon nyang keutujôh neuba Islam di Rasulullah, Rasulullah jipeulét di awaknyan lam lungkiek gunong hana jeuet teubiet sahoe. Jikeumiet bék troh makanan keunan, jipeugét surat, jigantung bak pintoe Ka'bah. Hana jeuet damé deungon Rasulullah, hana jeuet damé deungon Muhammad, hana jeuet damé deungon ureuëng Islam, keucuali jiseurah Rasulullah untuk poh, jiseurah Muhammad untuk dibunoh. Ka lhée thon meunan dak trok makanan Rasulullah, brat lungkiek gunong, brat manyang. Teungoh-teungoh malam ureuëng jak jeuet, hana bebas. Ka lhée thon ka meunan neukheun lé Rasulullah bak sahabat, "Bék gundah. Padub uroe teuk surat kamoe, surat nyan, peujanjian nyan ka ipajoh lé kamoe. Nyoe ka surat nyan ka ipajoh, ka jeuet tateubiet." Dua uroe teuk neukheun Rasulullah meunan, kheun Abu Jahal bak klop jih, "Keunoe kajak ilée, keunoe kajak, hei bata ubena." Tamon keunan geuring Abu Jahal geuring Ka'bah. Itu nyoe, nyoe keuh surat ceulaka nyoe, surat ceulaka nyoe na, ngon syara teuh. Walah salah Muhammad, ipeugah Tuhan, beungéh geutanyoe tajak ilée nyan. Ka keuh lheueh peugah meunan bak kawöm awaknyan, jak, miek-miek, cacah-cacah, tôh. Hana jaga lé hini. Teuh kamoe Rasulullah. Teuh kamoe nyan. Abu Jahal serta nyan kamoe ibarat Rasulullah. Ya. Nyan keuh meunan cit basa Rasulullah nyang keu manusia, ureuëng tem beuet, ureuëng tem seumeubeuet. Atau sama dengan geutanyoe ureuëng beriman. Meunyoe ka taberiman, ka pasti na beuet. Apa yang mungkin dia teuseumayang hana tabeuet? Mungkin na tacok aurat hana tabeuet. Keujeuet sama dengan nyang keu manusia ureuëng beriman. Ban ka beriman cit hana beuet. Ya, ya, nyang tangkap manusia lé Nabi. Wa ghairuhuma hama jih, hama jih. Meunan cit, entée troh bunoe neupeugah Nabi. Biet nyan teuk kokoh phon rumput nyan, jak jok jeuet watée dudoe lheueh jih. Dumna le jih, meunyoe manusia similiar, jih 9 miliar. Kamoe manusia. Ya, ka tabeuet manusia kamoe nyoe kan. Ya. Karena Ya'juj wa Ma'juj nyan keuturonan Bani Adam. Teuma rupa-rupa kaya. Keuturonan jih Bani Adam. Rupa, rupa asèe. Kiban rupa asèe? Akhé nyang payah, na pakat di watèe rumoh teuga, na pakat di na huköm nikah. Hana. Keuturonan Bani Adam, rupa-rupa asèe. Ya, bukan. Tapeugah lom nak bèk habéh panyang nyan, bèk ukeue mantong, 2 minèt tiep mantong, ha. Lheueh nyan, meunyoe meunan, sumber jeuet keu tanyoe manusia, jeuet keu ureueng beriman, peue ata neupeugah lé Rasulullah, ureueng tem beuet, ureueng tem sama dengan ureueng beri, meunyoe ka beriman, cit na lé dua di. Kana tabeuet, kana Neuk di ureueng leubeh-leubeh ureueng beuet di tanyoe, maka beuet. Sireundah-reundah beuet jih bunoe. Khanduri sa sambil nunjuk. Ya. Padahai takheun dak ria, padahai nyang agak. Nyan keuh nyan jeuet ureueng beriman di ureueng. Ya, nyang ban sunnah. Kemudian Rasulullah bunoe program kerja Rasulullah. Dah kerja Rasulullah, Rasulullah neupeutrön surat Kahfi cerita Zulkarnaini. Watèe tanyong padum ongkos, malèe lôn ngon Allah, lôn lakèe ongkos. Jeuet Rasulullah neuba agama na cok ongkos? Hana. Jadi awak ulama sahabat na cok ongkos? Ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, hana. Sehingga alhamdulillah tapeugah keubanggaan geutanyoe ulama di Aceh nyan hinan. Jeuet watèe peugöt dayah, boh dayah rayeuk, boh dayah mantong buet nyang ka jeuet rayeuk, mandum hana pakèk, hana pakèk ongkos. Nyan hinan dasar bak Rasulullah. Nyan, bak dasar pat jeuet di dayah na bak buleuen siat, oh, na pan Ibrahim ini kan untuk gaji gurèe, pimpinan hana. Nyan hinan teuh dasar bak Rasulullah. Meunyoe meunan, Ileumèe nyang ulama gajah mantong nyoe dari program Rasulullah, hana ubah. Ya, meunyoe meunan ulama di Aceh, entah takheun ayat nyan, baca jeuet, amal pih jeuet. Tan cicém ulama Aceh. Ureueng geubaca pih jeuet, kheun jeuet, peubuet pih jeuet. Nyan hikmah ulama di Aceh. Nyang kon di Aceh sibahgian ubat, baca jeuet nyoe hai peubuet. Nyoe hai peubuet, lakèe tajak bak saboh rumoh. Ha? Syara-syara umat Islam, wajéb seumayang, wajéb puasa, dikheun lé unjuk hana lakoe, dikheun lé cicém, iyong. Nyang mana? Nyan seumayang iyong? Hana. Nyan puasa iyong? Hana. Jadi, meunyoe ulama Aceh, nyoe kon iyong. Ingat nyoe, dapat mangat dan nyan ban dari Abuya Labu Haji, dari Abu Kurung Kali, dari Abu Samalanga. Sehingga tu jinoe blang tadi na gaji itu. Hana. Ya, jadi pat asal bak Rasulullah. Ma meunan cit ageng-ageng, seperti kamoe kan ageng, kan ulama ageng, ageng ulama. Ya, dak nyan meunan. Jadi, alhamdulillah, keubeurkatan nanggroe tanyoe taseubut. Pakon? Neupeugah lé Allah, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Meunyoe na nikmat Allah, diseubut-seubut mangat takalon nyang nikmat daripada Allah. Ya, nyang nikmat Allah nanggroe tanyoe taseubut. Padahai di dunia jinoe, abéh-abéh sang ureueng. Lagèe buet di Bali nyang bunoe-bunoe binéh-binéh bak dunia jinoe nyampai ureueng tanyoe Islam. Alhamdulillah, geutanyoe di Aceh seulamat. Ya. Seulamat. Beutasyukur nyang nikmat Allah. Sedangkan di dunia jinoe, Entée takalon tabuka, takalon di Bali, kiban ureueng-ureueng teunan jak bak dunia, nyan ban gob Nyang kon Islam jideungoe geutanyoe Islam. Tapi alhamdulillah, taduek di Aceh. Seulamat atra nyan, beutateupue nyan syukur nikmat Allah. Ya. Sehingga tamita penyebab lagèe bunoe haba Nabi nyang keu manusia, tem bleuet, tem seumeu. Meunyoe nan kuat geutanyoe, seulamat geutanyoe ngon na bleuet, geujeuet jamaah pengajian nyoe, bèk kureueng. Ha, boh antar desa, aneuk geutanyoe budaya, geutanyoe tabeuet di desa, beuet kecamatan, beuet kabupaten, nyan mandum geutanyoe ureueng Aceh. Seulamat geutanyoe agama geutanyoe, nyoe kheueh deungon na pakat, pakat tabeuet. Jeuet bèk kuda-kuda rata nyan. Nyang peurtama neupeugah lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe gata dan keuluwarga gata nibak apui neuraka. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Ya, jadi teuma meupimpin di Abi di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولمشايخنا ولأهلنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم طول عمرنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا. رب العالمين. الفاتحة. رحمة الله رب. Dengan tidak mengurangi rasa hormat yang lain, selebih daripada 20 orang kami persilakan ke tempat yang ada di bawah. Mohon.